Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Лӕвӕрдта парламенты сӕрдарӕй. Гасситы Петр сӕххӕст кодта Ленингоры районы сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгты бӕллицтӕ. Ленингоры поселочы сабидонӕн нырма дӕр йӕ бон нӕу сывӕллӕтты райсын. Афтӕмӕй та арӕзт ӕрцыд ивгъуыд аз. Бӕрӕг фӕхуыздӕр сты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Радон ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты ленк кӕнынӕй. Дысон 11 сахатмӕ ввахс Дзауы районы Хуыцъейы хъӕумӕ хӕстӕг автомашинӕ Нива Шевроле мидӕг ссардӕуыд Цхинвалы цӕрӕг Къодоты Вадим Валикы фырты мӕрдон буар. Ӕрыгон лӕппу фӕмард, йӕ сӕр ын кӕй фехстӕуыд, уый фӕстиуӕгӕн. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уагъд цӕуынц фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Данному факту прокуратурой Дзауского района возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 105 и по части 1 статьи 222 Уголовного кодекса Российской Федерации. Наряду с этим Генеральной прокуратурой Республики Южная Осетия создана оперативно-следственная группа, которая в настоящее время проводит весь комплекс оперативно-следственных мероприятий для установления лица, которое совершило данное особо тяжкое преступление. Наряду с этим, значит, в рамках уголовного дела назначены ряд экспертиз, которые помогут следствию установить лица, которое совершило данное дерзкое преступление. Йӕ юбилей банысан кодта фарастӕм астӕуккаг скъола. Ахуырадон уагдон кусын райдыдта фӕндзай азы размӕ. Скъолайы коллективӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хорзӕхтӕ радта цалдӕр ахуыргӕнӕгӕн. Скъолайы сырӕзты юбилей банысан кодтой цытджын уавӕры ахуыргӕнинӕгтӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ скъолайы рауагъдонтӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон концерт. Хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ, лӕвӕрд цыдысты хорзӕхтӕ, кад кодтой ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ иумӕ ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой скъолайы рауагъдонтӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн чи рхаста ӕмӕ ахуырадон уагдоны историйы ирд фӕд чи ныууагъта, уыдоны рухс нӕмттӕ. Скъолайы юбилеймӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолий, хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕртты, паддзахады сӕргълӕууӕг загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ цалдӕр ахуыргӕнӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Зӕрдӕбынӕй мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн, ахуыр чи фӕцис ацы скъолайы, уыдонӕн, ам же бирӕтӕ уынӕн, парламенты депутатты, уынӕнджы бӕрнон кусджыты, хицауады ӕмӕ уый кӕй ӕхсызгон у. Фӕнджайаз разы дӕн мӕнӕ Хамалия фӕцис, уый дам ӕрмӕстдӕр райдиан у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райдиан у иннӕ фӕнджайазӕн, иннӕ ӕнусырдӕгӕн. Ӕмӕ ӕнусырдӕг нӕ, фӕлӕ ӕнусы дӕр скъола размӕ чи уа, ӕнусы дӕр стыр ӕнтыстытимӕ, рӕсугъд ахуыргӕнинӕгтимӕ размӕ сысӕуа, ӕсамод нӕ алкӕйдӕр уӕд. Бӕрӕгбон нӕ лӕвар нӕ бӕйн байдайӕн, фӕлӕ мӕнӕ ирынтӕккӕ сеуказ классгондӕр сауи лӕвар нӕу. Уый иу нысан ахуыргӕнджыты куыстӕн. Ахуыргӕнджытӕ кӕстӕ сӕ зӕрдӕтӕ сеуттӕ балӕвар кодтой нӕ сывӕллӕттӕн, кӕстӕр сарӕзтой, цӕмӕй ӕрмӕст хорз ахуыргӕндтӕ ма расайой нӕ кӕстӕры, фӕлӕ ма сӕм адӕймагдзинад, фыццагдӕр сӕм адӕймагдзинад, фыццагдӕр уый адӕмы рӕнхъы ссӕуыны За большие заслуги в педагогической деятельности, воспитании и обучении подрастающего поколения и многолетний плодотворный труд присвоить почетное звание Народный учитель Республики Южная Осетия Лоховой Жанне Сергеевне. Заслуженный учитель Республики Южная Осетия Дзигоевой Рите Васильевне. Президент ма ноджыдӕр ныфс бавӕрдта, ӕввахс бонты ма сын кӕй самал кӕндзӕн интерактивон фыссӕн фӕйнӕг ӕмӕ музыкалон аппаратурӕ. Мы спрашивали, что же необходимо школе, чтобы мы подарили. И я так понимаю, что в школе необходима интерактивная доска. Вот, мы его не успели, но через 3 дня интерактивная доска будет здесь. Это президента. А от Белилова Анатолия. Музыка у вас плохая, динамики плохие. Вот. И аппаратуру я вам обещаю. Хорошо. Арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырады министр Гасситы Натали дӕр ӕмӕ скъолайӕн балӕвар кодта ноутбук. Юбилей – это всегда волнительно, потому что, с одной стороны, это, конечно, отсчет лет пройденных, а с другой стороны, это возможность начать все сначала. Поэтому 50 действительно начало. Нашим детям нет равных на фестивалях и конкурсах любого уровня. Нашим детям нет равных в творчестве. И нашим детям нет и не должно быть равных в освоении знаний в предметных олимпиадах. Вот к этому мы с вами будем идти. И, конечно же, небольшой еще подарок от Министерства образования. Ну, без подарков нельзя. День рождения. Ноутбук, который очень давно просит школу, он у вас будет непременно в ближайшие дни. И завтра в Министерстве образования состоится награждение по представлению школы некоторых педагогов ведомственными наградами, наградами Министерства образования и науки нашей республики. Удачи вам еще раз. Горӕты администрацийы номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Хъазиты Хатуна. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын горӕты администрацийы къухдарӕджы номӕй, ноджыдӕр уын фылдӕр ӕнтыстытӕ уӕд, куыд уӕ царды, афтӕ уе хсӕнадон куысты дӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыд банысан кодтой, ӕнӕ лӕвӕрттӕй ничи цӕуы. Ӕмӕ махӕн дӕр нӕ лӕвар мӕнӕ залы кӕрон лӕууы музыкалон центр ӕмӕ дзы фӕрнӕй пайда кӕнут. Арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъыны ӕмӕ лӕвӕрттӕ бакӕныны фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты йӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодта скъолайы рауагъдон Хъодалаты Мария. A, B, Dancing in the dark with you between my legs. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and you look perfect tonight. Скъола алы адӕймаджы царды дӕр ахсы сӕрмагонд бынат, уым райсы зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕн ахъаз фӕвӕййынц йӕ дарддӕры царды. Фарастӕм скъолайы рауагъдонты номӕй раныхас кодта ацӕугӕ азты рауагъдон Дзабиты Вячеслав. Цалынмӕ адӕймагӕн йӕхи хъӕбултӕ нӕ фӕзын байдайы, уӕддӕр ӕххӕст хорзӕй нӕ бамбарын байдайы, чи у ӕви кӕуылты стыр куыст у кадджын ӕмӕ ӕздон куыст, сывӕллӕтты хъомыл кӕнын ӕмӕ сӕ цардмӕ цӕттӕ кӕнын. Стыр бузныг уын, ӕппӕты стыр зӕххы иугуыр мӕ сӕр къул кӕнын, ӕз мӕхуыдтӕг дӕр стыр мӕхи амондджын нымайын, ам кӕй ахуыр кодтон, мӕ дыууӕ сывӕллон дӕр ам ахуыр кӕнынмӕ, ӕртыккаг дӕр ацы ардӕм бацӕуджынис. Стыр бузныг. Мадзалы кӕрон скъола каст чи фӕцис ӕмӕ дзы ныр ахуыргӕнӕгӕй чи кусы, уыдон иумӕ сӕххӕст кодтой зарӕг. Зимой запоют ветра, давайте, друзья, всегда друг другу желать добра. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕн бӕрӕгбон сарӕзта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Уый сын бакодта лӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕ акодта киномӕ. Сывӕллӕттыл уыцы рӕвдыд ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕй фарастӕн бакодта рагӕй кӕмӕ бӕллыдысты, ахӕм лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕм уыд алыхуызон бӕллицтӕ, кӕй сӕ машинӕ хъуыд, кӕй телефон, кӕй планшет, фӕлӕ Зозыраты Алеккой та тынг зӕрдиагӕй хъуыд роликтӕ. Роликтӕ мӕнӕ уыцы чызг куы райста, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты интернеты сӕ федтам ма. Имӕ дам балхӕн, мӕ дам дӕ сахуыр кӕндзынӕн кататься кӕнын, стыр спортзалимӕ уым сахуыр уыдзынӕн. Сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр стыр цымыдисимӕ кастысты сӕ лӕвӕрттӕм. Ленингоры сидзӕрдоны хъомылгӕнӕг Цӕриаты Элизайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, баззадысты райгондӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ алчидӕр лӕварӕн райста рагӕй цӕмӕ бӕллыд, уый. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта парти Иугонд Ирыстонӕн, сӕрмагондӕй та партийы Централон комитеты сӕрдар Гасситы Петрӕн. Перед Новым годом дети Ленингорского детского дома загадали желание. И сегодня нас пригласили в Цхинвал. Дети очень обрадовались, когда услышали, что они сегодня получат подарки. Они действительно очень рады. И спасибо всем, всем, всем за всем, кто помогает этим детям, как может. Парламенты сӕрдар сывӕллӕтты акодта кинотеатрмӕ, уым бакастысты аргъау Морозко ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Уырдыгӕй сӕ фӕндаг акодтой кафе Винченцомӕ, сывӕллӕттӕн ӕрывӕрдтой сӕ чысыл зӕрдӕтӕ, цы агуырдтой, уыдон. Ахъазыдысты ногдзауты парчы ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй афӕндараст кодтой Ленингормӕ. Ацы бон сывӕллӕтты зӕрдӕты баззайдзӕн куыд иуыл хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бонтӕй сӕ иу, афтӕ. Социты Фатимӕ, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъд Абон. Юстицийы министрад бӕрӕг кӕны республикон политикон партиты уӕнгты номхыгъд. Ахӕм мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн урӕд ӕрцӕуынц иуӕй-иу партиты архайд. Министрады къухдариуӕгад куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ разы цы хӕс лӕууы, уый сӕйраг нӕу ӕмӕ партиты нымӕц фӕкъаддӕр кӕна, фӕлӕ сӕ закъонмӕ гӕсгӕ басгарын. Уӕрӕхдӕр Гӕззаты Элинӕйы репортажы. Республикӕ Хуссар Ирыстон у демократон, барадон паддзахад. Йӕ ӕмбӕстагӕн дӕр ӕнӕдызӕрдыгӕй ис бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад. Паддзахад дӕр кусы уыцы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинады бындурыл. Уыимӕ иумӕ ма хъахъхъӕны ӕхсӕнад ӕмӕ ӕмбӕстаджы хсӕн бастдзинад. Ахӕм институттӕй сӕ иу у политикон парти. Политикон партийӕн куыд ӕхсӕнадон бариуӕггӕнӕнтӕн, афтӕ сӕ сырӕзтӕн дӕр, сӕ архайдӕн дӕр ис иухуызон фӕлгӕттӕ. Политикон партитӕн паддзахадон хъусдард фӕэффективондӕр кӕныны нысанӕн юстицийы министрад ауагъта къорд мадзалы. Уыдонмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд программӕ. Уый фадат дӕтты политикон партиты уӕнгты хыгъдмӕ хъусдарынӕн. Уый фӕрцы фӕбӕрӕг уыдзӕн, иу адӕймагмӕ ӕндӕр партийы уӕнг дӕр у ӕви нӕ. Министерством юстиции в 2017 году было получено 14 отчетов от 14 политических партий. Был проведен мониторинг их отчетов. В результате были выявлены ряд нарушений. Были выявлены двойники в списках партий. В этой связи политическим партиям были направлены предупреждения, и многие политические партии представили нам уже новые списки, провели съезды и переизбрали членов своих руководящих органов. Юстицийы министр Лалыты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ политикон партитӕй бирӕтӕ рӕстӕгыл нӕ уагътой уанелтӕ ӕмӕ сӕ партитӕ ӕмӕ регионалон хайадтӕн нӕ сӕвзӕрстой ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Политические партии, которые более 5 лет не принимают участие в выборах, они должны быть ликвидированы. Министерством юстиции были подготовлены административные иски в Верховный суд, и суд рассмотрел их, и в результате три политические партии – это ФИДЕ, Достоинство, Справедливость, Площадь Свободы – были ликвидированы в судебном порядке. Политикон парти йӕ фӕткхалӕн цаутӕ куы нӕ аиуварс кӕна, уӕд ӕмбӕлон орган тӕрхондонмӕ бадӕтты куырдиат уыцы партийы архайд ӕруромыны фӕдыл. Политическая партия «Справедливость. Труд. Развитие» находится на стадии самоликвидации. Сегодня Министерство юстиции, согласно тому же закону, рассматривает все его документы и идет процесс самоликвидации. Политикон парти Аланты архайд урӕд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны закъон фехалыны фӕстиуӕгӕн. Ивгъуыд аз сентябры мӕйы ма Юстицийы министрады регистрацигонд ӕрцыд политикон партийы организацион комитет. Лӕвӕрд ын ӕрцыд 6 мӕйы ӕмгъуыд, цӕмӕй ауадза съезд ӕмӕ юстицийы министрадмӕ бавдиса регистраци скӕныны фӕдыл документтӕ. Лалыты Залинайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ис ноджыдӕр дыууӕ политикон парти – Мӕсыг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны либералон-демократон парти, кӕцытӕ уыдысты паддзахадон регистрацийы ӕмвӕзадыл. Ацы партиты документтӕ дӕр тӕрхондонмӕ ӕвдыст ӕрцыдысты административон хъӕстытимӕ ӕмӕ сын лӕвӕрд не рцыд регистраци скӕныны бар, уымӕн ӕмӕ сӕ документтӕ дзуапп нӕ дӕттынц политикон партиты фӕдыл законӕн. Юстицийы министрады ма регистрацигонд ӕрцыд 122 ӕнӕкоммерцион ӕмӕ иу динон организаци. Уыимӕ ма ацы организацийы барадон хуыз дӕр у хицӕн. Юстицийы министр Лалыты Залинӕ ма йӕ интервьюйы куыд банысан кодта, афтӕмӕй политикон партитӕ ӕмрӕнхъ сгӕрст цӕуынц ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Юстицийы министрад сарӕзта басгӕрстыты нывӕзт ӕмӕ ӕвдыст ӕрцыдысты прокуратурӕмӕ. Уыцы нывӕзтмӕ гӕсгӕ ацы аз бӕрӕг цӕудзысты политикон партитӕ дӕр ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ дӕр. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъдабон. Фыдызгъӕл куыстгӕнӕн заводы рауадзгӕ продукци балхӕнӕн ис Цхинвалы егъаудӕр дуканиты. Ныргом ӕрцыд заводӕн йӕхи фирмӕйы дукани. Дукани уыд нӕуӕдзхӕссӕг Тедеты Роза. Нӕ республикӕйы официалонӕй гом ӕрцыд компани Растдон-ы фирмӕйы дукани. Балхӕнӕн дзы ис фыдызгъӕл куыстгӕнӕн заводы рауадзгӕ продукцийы ӕппӕт хуызтӕ. Йӕ баконды фӕстӕ заводы къухдариуӕгад хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы базонгӕ кодта цы ассортимент дзы уагъд цӕуы, уыимӕ. Тӕрхджытыл ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕрмӕст Растдон-ы рауадзгӕ продукци нӕ, фӕлӕ ма компани Евродон-ы ӕрдӕгфабрикаттӕ ӕмӕ фыдызгъӕлы продукттӕ Индалина ӕмӕ Уталинайы базарадон маркӕтимӕ. Это прилавок отдали мы целиком и полностью под готовые мясные изделия торговых марок Индалина и Уталина. Вот утиные колбасы, это вот колбасы из индейки. Они аппетитно выглядят. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы хъуыдымӕ гӕсгӕ, иуыл сӕйрагдӕр у, цӕмӕй компани сӕрмагонд хъусдард здахы рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ. Ну, я думаю, что вы своего покупателя найдете, который постоянно будет у вас отовариваться. Спасибо. Самое главное то, чтобы качество, стандарт, который у вас вот, не опускался, и люди знали, что все это натурально, без химии, без добавок, вот этих химических добавок, которые, к сожалению, присутствуют в продукции других предприятий. Поэтому и над этим тоже надо поработать, чтобы... Мы будем держать марку. Да, марку надо держать. Дукани Нарцкайы кӕд горӕтӕн ӕддейӕ ис, уӕддӕр Растдоны къухдариуӕгады ныфс ис, бирӕ адӕм ӕм кӕй цӕудзӕн. У Евродона при всех производствах есть магазины. И традиционно эти магазины пользуются повышенным доверием. Люди уверены, что это всегда свежее, это только с завода, только с производства. И хоть и логистически народу можно было бы удобнее, если бы магазин был бы где-то в центре города, но народ едет в магазины при производстве, охотно приезжают и покупают. В магазине будут розничные цены. Для оптовых закупок у нас отгрузка осуществляется с производства, там немножко другие условия отгрузки, это немного другая упаковка, это именно для людей, с которыми мы сотрудничаем, с которыми мы знаем, что у них определенный объем при закупе существует, и у них цены, конечно, ниже. Морготы Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ заводмӕ ӕхсӕнадон транспорт куы цӕуа, уӕд дуканимӕ дӕр цӕудзӕн бирӕ адӕм. Кусджытӕн дӕр зын у сӕ куыстмӕ цӕуын, уымӕн ӕмӕ Хурзӕрины микрорайонмӕ цы автобус цӕуы, уый Растдоны онг не ссӕуы. Регулярно поступают обращения от наших сотрудников помочь в вопросе транспортной проблемы. То есть, ну, есть же автобус, который ходит вот на поселок Солнечный, чтобы он доезжал до нас сюда, и как бы конечная была здесь. Ну и также, если открылся магазин, населению тоже будет намного удобнее, если они знают, что такой-то автобус идет до мясокомбината, и они смогут доехать, купить здесь все, что им необходимо, и вернуться в город. Фыдызгъӕлкуыстгӕнӕн завод Растдон гом ӕрцыд фарон уалдзӕг. Базарадон маркӕ Нарцкайы рауадзгӕ продукци ис горӕты ӕппӕт егъау дуканиты тӕрхджытыл. Адӕм дӕр ӕй ӕлхӕнынц зӕрдиагӕй. Ацы азы райдайӕны та Растдоны продукцийы фыццаг парти фӕзынд Уӕрӕсейы дуканиты тӕрхджытыл дӕр. Тедеты Роза Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ленингоры поселочы сывӕллӕтты цӕхӕрадоны ист ӕрцыд районы балансмӕ, фӕлӕ йӕм нырма сывӕллӕттӕ райсӕн нӕй. Цӕмӕннӕ уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты Ленингоры поселочы арӕзт ӕрцыд цалдӕр объекты. Уыдон нымӕцы нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Объект арӕзт фӕцис ивгъуыд аз, фӕлӕ бӕстыхай фӕудыл нымад нӕ цыд, уымӕн ӕмӕ дзы аиварс кӕнын хъуыд цухдзинӕдтӕ. Уыдон иуварс куы рцыдысты, уӕд бӕстыхай йӕхимӕ райста Ленингоры администраци, фӕлӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд не рцыд, уымӕн ӕмӕ та дзы фӕзынд ног цӕлхдуртӕ. Поселочы мидӕг цы доны системӕ арӕзт цӕуы, уый нӕу цӕттӕ нырма, ныридӕгӕн. Афтӕ ма цы канализацион хызӕг арӕзт цӕуы поселочы мидӕг, уый дӕр нӕу цӕттӕ. Нӕу кӕронмӕ куыст, куыст сыл цӕуы. Фӕлӕ Еныр хадон ацы дыууӕ куыннӕ уой кӕронмӕ фӕуд ацы куыстытӕ, уӕдмӕ махӕн сывӕллӕтты цӕхӕрадон скусын кӕнын нӕ бон нӕу. Поселочы кӕронмӕ нӕ фесты коммуникацион хызӕгты ивыны куыстытӕ. Ацы куыстытӕ йӕ рӕстӕджы кодта ӕрцӕугӕ арӕзтадон организаци, фӕлӕ йӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй не ххӕст кодта, уый тыххӕй куыстытӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалмӕ. Фӕлӕ уыцы куыстытӕ нырма сӕ кӕрон нӕ разынд. Централон уынгтӕ чи сты, хӕудон, хӕудонмӕ мӕнӕ гьеныр дӕр бавнӕлдтам, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ сыгъдӕгаддӕр скӕнӕм. Цы дзы уыдис, мӕнӕ афтӕ цы зӕххы куыстытӕ бакодтой, уыдонӕй уӕлдай баззади, уынгты мидӕг дӕр сты афтӕ ранӕй-рӕтты ӕмӕ уал хӕудон ӕфснайӕм, хӕудон ласӕм, стӕй ӕвӕццӕгӕн уал райдайдзыстӕм сӕ хуыр кӕнын цъусгай. Коммуникацион куыстытӕ куы фӕуой, уӕд хъуамӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой централон уынгтӕ дӕр, баныфсӕвӕрдта администрацийы сӕргълӕууӕг. Битеты Ирина Коцтаида информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Бӕрӕг ӕрцыдысты ленкӕнӕнӕй республикон турниры уӕлахиздзаутӕ. Йӕ хайадисджытӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр кодтой сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Золотая рыбка ахӕм номимӕ ленкӕныны ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты Цхинвалы спортивон галуан Олимп-ы. Ерысты байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Турниры фыццаг хатт сӕ цӕттӕдзинад фӕлвӕрдтой 260 ӕвзонг спортсмены. Уыдон дихгонд уыдысты цалдӕр къордыл. Фыццаг хайы майдантыл тох кодтой 12-14 азмӕ кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Уый фӕстӕ та ерыс кодтой 11 азон кӕуыл цыд, уыцы ахуырдзаутӕ. Цхуырбаты Марат ӕмӕ Къӕбысты Сергей ленкӕнын райдыдтой ӕрдӕг азы размӕ ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ спорты ацы хуыз. Сӕрды мӕ ницы мӕ уыди саразынмӕ, мӕ ӕрфӕндыди ленк кӕнын. Бостӕн ленк кӕнынмӕ мӕ ерынӕй фӕстӕмӕ ленк кӕнын. Ныртӕккӕ хатт райстон хайад соревнованиты. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ленк кӕнынмӕ ӕхсӕз мӕйы. Хайад райстон ӕртӕ хатты. Хуыздӕр хуыздӕр кӕнынц мӕ результаттӕ. Ерыстӕм йӕ хъус дардта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уавӕр куы вӕййы, уӕд ӕрбацӕуы ӕмӕ бакӕсы спортсменты архайдмӕ. Великолепно, что у нас появился данный вид спорта. И я считаю, что такое количество участников соревнований нас только может радовать. Я могу вот чувствую, что где-то среди них мы готовим будущего чемпиона мира по плаванию, потому что их так много, не может быть, чтобы среди наших талантливых детей не было такого. Чызджыты хсӕн турниры уӕлахиздзаутӕ систы Алиса Жаркова, Тедеты Ирма, Джиоты Катерина, Уалыты Даяна, Тыджыты Диана ӕмӕ Тедеты Моника. Лӕппуты хсӕн та фыццаг бынӕттӕ бацахстой Чысиаты Александр, Чиаты Михаил, Бестауты Бега, Быценты Арсен, Тасойты Арсен ӕмӕ Къӕбулты Инал. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ схорзӕх кӕныны церемонийы хайад райстой спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ физикон хъомылады сгуыхт кусӕг Дзабиты Роланд. Нама нӕуӕг спорт у. Раджы ӕрбайгом ис мӕнӕ дыууӕ нама нӕ тынг ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ ленк кӕнын тынг пайда у нӕниздзинадӕн. Науал бузныг зӕгъӕн ис мӕнӕ чидӕриддӕр тренертӕ кусы мӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕны уыдонӕн иуылдӕримӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕ джисеры мӕ цыбыр рӕстӕджы мидӕг сӕ техникон архайд тынг фӕхорз и, тынг фӕхорз и. Мӕ гӕнӕн ис, мӕ абон зӕгъӕн ис, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны ленкгӕнджытӕ асырдтой нӕ республикӕ ӕддӕмӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ныр ленкӕныны секцитӕм кӕй цӕуы 600 ахуырдзауы онг. Спорты ацы хуызмӕ республикӕйы цӕуын райдыдтой 2016 азы. Уӕд ӕрхуыдтой уӕрӕсейаг специалист Евгения Терлеевайы. Ныр уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй спортсментӕ сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрӕг фӕхуыздӕр сты. Безусловно, я очень довольна. Довольна тем, что у нас рекордное количество участников, больше 260 человек. Довольна тем, что уровень результатов, уровень прохождения дистанции очень повысился. Ровно год назад мы первые стартовали, и, конечно, то было уже смешно сейчас. Очень понравилось. Судьи работали слаженно, коллектив тренерский, судейский очень хороший. Ленкӕнынӕй Цхинвалы радон ерыстӕ уагъд ӕрцӕудзысты 8 февралы. Уый та цӕудзӕн Баттерфляйы стилыл. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы та ӕртӕ градусы уазал, рауардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕ асӕст бонӕй дыууӕ, ӕхсӕвы та цыппар градусы уазал, рауардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй дыууӕ градусы уазал, ӕхсӕвы та хсӕз, уардзӕн мит. Ленингоры районы асӕст бонӕй ӕртӕ градусы, ӕхсӕвы та иу градус уазал, уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст. Бонӕй дыууӕ градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕртӕ градусы уазал, уардзӕн мит. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.